Kedamtang 12 arni Bisnuram Phangcho, President KSA Diphu District Committee lapen Alex Bey, Finance Secretary KSA Diphu District Committee atum pen hem kangsam kepondet ajoksi jasemet pet pherangke amei phan nangkoklo pusi pherangke athengno lamthe chepaklangpon. Lasonsi non ason check and balance atum aphan jongsi ahokpet kechokche atum aphan kejongdun pen jail kethaplok pulote kechokchepin angtheklo puta ningjepon. Lasi alanglitum banghini aphan unconditionally pensi pajokpon nangji puta choningripon. Alanglitum pen jongsi pajokponpe pulote ahir tangrak pen chesongpon nangkokpo puta pherangke athengno lamthe chepaklangpon. Dongkamukam pen Priyanka Balmiki report, News 18 Diphu. Amar apharman si nangkesong bom vangbomlo. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong atum jongsi khei apharman konatne alangtum keklem kedam kechokche longlo te nelitum kejongdun mate nelitum kepakengdun ke nelitum Karbi Lo Charli Asong atum abangke nelitum abangke nelitum asailo nelitum abangke lake jongdunpo. Lasi non alanglitum aphan labangso postering kakuri pen chotsi alanglitum aphan hem kangsam kepeng abangke ningduklo. Lalo lasi alangtum aphan unti keprap pen unconditionally pen kepajokponji aphan bina sorte pen alangtum aphan kepajokponji aphan abangsi choningri lethot lethotlo. Lasi alangtum aphan unti keprap pen jongsi pejokponpe pulo tangte nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen abang democratically way pen chesongpon nangkokpo. Lalo lasi alanglitum non labangso Karbi Anglong Autonomous Council kedamtang ningkan 5 semi BJP asorkar charilo lapen ako non ta ningkan 5 apharman tame ningkan isi keplenglo. Lasi alanglitum labangso four lane dak Doboka pen Dimapur labangso ajak keding labangso Krongphli atovar compensation alam ke abangke jut-un-e pleng-un-e asonsi theklong. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen kipudunji abangke lalo, nanglitum jongsi alanglitum kachelong nangji compensation atangka pulote nanglitum ahin pen kopi pulo pini arni nangpipon thekthedet. Haladak section lasonsi do, section isi hini ba lasonsi doponlo. Lasi alanglitum kachelong nangji hala longle beneficiary atum kachelong nangji atangka abangke nanglitum jongsi